Cuide hain, siomh. Is ghealach de cuid Jupiter Ganaiméad. Fuinmh le Galileo sa bhliain 16 Tá Ganaiméad 1.7 milliún kilométer an a phleanad tismiúra Jupiter. Tá sé an bhór, dír, an ghealach is mó sa ghrianchóras Tá trastómhas de 5,262 kilométer aige, agus más de 1.48 faoi déag áirithe go 53 kilogram, nó 128 billiún tonna méideach. Téann sé timpeall Jupiter ar luas idir 8 agus 30 kilometer san uair, agus tugann sé seachtain amháin chun 20 seomlán a dhéanamh. Comhlíonann sé rothlú amháin ar a ais féin san am céine. Ar an ábhar sin, taispéanann sé an gnúis céine do Jupiter a gcónaí, mar tá sé faoi glas a rothlú sincránach leis an phleanéid. Tá daichead faoin gcéad de ghromchla Ganaiméad clúdaithe le réimse dorcha cráitearach. Is mó an imtharraingt a bhíonn ag an ólathaach Jupiter ar na hastróidí sa chrís asteroidach in acha láimhe, agus mar sin is iomaí asteroidí beaga agus móra a thit de thuairt a ghromchla na Gailí a bhfuil a bheithis an phleanéid. Ba chilísteach an ghealach a dulling an bombardil is measa de bharr a thaobh ar an imeall las muí, ach fuair na Gailí eile agus Ganaiméad ina measc a scíor hain de na hionsaithe seo. Cuide dó, dromchla. Le trastómhas de 343 kilometer is epagéas an cráitear in búilte is mó ar ghromchla Ganaiméad. Is san tria ionták freisin an starú cráitear Enki Katina a bhfuil 30 cráitear ina lí le chéile ina líne de 161.3 kilometer ar fad. Cumú an gné aisteach seo nuair a bhriseadh as a chéile an réad isteach le himtharraingt ó bhfuil Jupiter, amhail mar a tharla leis an choméid Schumacher Levy ar an 6 míol 19 an óchra dó agus a choiríontas a réiteolaithe ar fud an domhan ag an am. Being so close to Jupiter puts Ganymede in the firing line. Ferocious impacts that create the chain craters. These scars are just a fraction of what Ganymede has suffered, living so close to Jupiter. And that's the key to understanding how it may have got its hidden ocean. Cuide dó, dromchla. Tá oighear có crua le cruach ar an dromchla, agus tugann sé cuma gal de cuid mór den ghealach. Clúdaíonn an tower seo 60 faoin gcéad den dromchla, agus tá an cuid eile clúdaithe le habhar dorcha a rúteoirgethe go mór le cráitear. Cé nach bhfuil atmosfér substantiúil ag Ganaiméad, tá rianta dach sa gcin an agus fíor-bheag an brú atmosférach atá le fáil ón gas tábhachtach seo. Is áit an cáil atmosfér seo ar Ganaiméad nuair aicimid
an atmosfér túmh suntasach a bhfuil ag títeán an cura hatan a bhfuil beganín níos lú ná an ghealach gheobhach. Cuide trí. Isce faoi talamh. Le linn an achar nídéag nóchar cuaig go dtí nídéag nóchar seacht chuireann fis seoir Galileo olalas faoi Jupiter agus cuid de Galí ar ais go NASA agus go aontas iad. Ní nach éanú. Bhí féine se leidirán a bhí gur dócha go raibh mór dóibhain sála faoi dromchlá Ganaiméad ar an níos mó uisce sála ann ná mar atá an dóin féin. Ba léir go raibh géir gá le tuilleadh taiscéalaí a dhéanamh chun breisiolalas a fháil. Cuide chathair. Réimse amintach. Fuair NASA iontas eile ón toreador a Galileo maidir le Ganaiméad, agus béis sin go raibh an réimse manéadach ag an ghealach. Níl manéadas ag aon cheann eile de Galí an ghrianchóras. Tá féidir ach tréanón go bhfuil tunchar mór an réimse manéadach láidir Jupiter ar an manéadas seo a bhastar go bhfuil ag inse go hin bheanach a gríoláir na Galí. Is limistir staidir é seo ó bhfuil a lán spéis ag réad ólaithe an asa ann agus is cinnte go gcuirfear a lán toreadóirí eile go dtí an ghealach iontach simúil seo sa tócaí. Ní leabhar ach go bhfuil níos mó aontas san an dóibh. Cuide cúig. Gealaí Galileacha. Sa bhliain 16 ar an 17 bhí anar Dion Galileo na ceathrar gealaí Jupiter mar atá, Io, Orpa, Ganaiméad agus Callisto. Sa lá atá inniu ann, 400 bhliain níos déanaí, tá méid go léir ag leanúint leis an obair a thosaigh sé. Leanna mis a rá leis an obair a chur Galileo tús leis fad ó hin. Deireadh. Tásúil agam gur tháinig an léiriú seo leat, slán tamil, mis a ghealach.